बेलबारि एडिसि भिलेजो काisa tui tengke khaijakmani tongo abo 1 bosor siko tuisi failiya hinui lukorok belai kheno saka tai belbari high school bo tongo aroni student rok tui rok nangmani tai lama simi phaikangke ponchayat doko ADC village o phaikangke belai kheno tui ni nangmani krasisi abo sasini sai waire wai sasini saibo abo khanaya haike tongo khanaida khanaya haike tongkha a tui rok manthoya tabo lukorok belai kheno bokha mitikjak wana laijak tai dukhu nangjak tai obo je main road gana ekdom nangjak aro sunuse si kerei obo tui ko beba polo ko polo gana tui thop na phan bisa se kaya ko bisa bisa se kaya ko tamo bo haing na klai tangai obo haing na klai omo ke chung tana da na nang nani tui simi pan kam kar jagya o ponchayat noita gaw soba ni boro jaga tui nyungu terai o school ni terai rok tui nyungu omo tam ni hai busu dukho nang tui cherai ro goro football thangnai ro o tui oron baga hahakar nang tongo kuno filter kaisa kare ponchayat to kuno tui tanki kotor kare nai omo be kholok jagi ko kholok oi phok bayana tui thopta se kare bisa kaya bisa nai gi omo kuno undang kha Tibrasa bising dah kalah ni jah kalai mak kalai kia siar ni jah kalai mak kalai kia sakan nung saya po o borok sana ibo se saya sana ni ko gia laciu yang te resono tanai tongo kerei borok tui lama pai nai tongo tui orang tui ya tong na ni kerei bunyi no ko bahai sana yang rang na ne tui kang dah school no ko nai tui maya tui Laciu omo bisa kaya bisa ayang la nai thoklang mana naji yang ke tui si kerei nam kasla tola patla om no laciu netarung no bidu no poyon da saja omo kisah ekdom laci mai sija abo dia sanai bos talang lia dia so bebai ko kholok jak takir bayan Oma hake toli o haja sarai rok school hake oro tui nyai tui jau khai rogo hai অবস্থা